To Jesus for the cleansing power. Are you washed in the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed? Mayibongwe inkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngethemba siyaphila. Nami ndiyaphila abangcwele bakaThixo. Ndiyahamba ke nje apha endleleni. Ndiyazihambela at the very same time ndisaya nje evenkileni, but ke ndiye ndayitsala indlela le. Then as uba ndihamba nje ndiyitsala indlela, luckily abantwana besikolo baye baphuma ke, and baphuma kanye ngeli xesha. Baphuma kanye ngeli xesha endihamba ngalo apha endleleni. Then ke ngoku intliziyo yam nayo iyathetha ke ngoku at the very same time as uba ndibabona. Ndibona umonakalo ke ngoku owenzekayo apha esikolweni. The way abenza ngakhona, izikeyiti zabo zi-very short. So kuyabonakala ukuthi le nkanuko ke ngoku iqala phi apha khona. Then ingulowo ke ngoku uhamba nomnye wakhe, hamba ne-boyfriend yakhe xa kuphuma isikolo. It's not that iyaqala le nto, ayiqali, kudala ke ndayiqaphela into yobana inkanuko iye kwangabom apha ezikolweni. Because ukuba le nto lena aba bantu abaphetheyo nabo ezikolweni bebeyibona le nto, ngebengayivumeli okanye ngebengabavumeli abantwana besikolo ukuthi babe ngale ndlela abayiyo esikolweni. So kuyabonakala ukuthi konakele bazalwane, konakele. Abazithengi zinjeya zona izikeyiti zabo zesikolo, bazithenga zi-right, then bona bahambe bayozisikisa bazalwane. Yazi ingxaki ke ngoku iyavela as uba ndithetha ukuthi kahle ingxaki ayikho sesikolweni, iphaa emzalini, phaa endlini. Umzali oye amvumele umntana wakhe aphume aye esikolweni ebona ukuthi le nto ayinxibileyo ingakanani. Asendithi yambona umntwana wakho ukuthi le nto ayinxibileyo incinci, like incinci, uba ingaze inxitywe ngumntu. But abazali, ityala lizawubekwa kubo. And then ke ngoku bazali bam, the reason why abantwana bemitha nje apha esikolweni, ingxaki ilapho kuni bazali. Ingxaki ilapho kuni bazali. That is why bemithisana nje abantwana, abanye bemitha nje bemithiswa nangabanye abantu abadala. Ingxaki kuni bazali. Niyabayeka baphume abantwana baye ngazo zizinto esikolweni, then naxa befika esikolweni akekho nqandomnye ooprinsipali nabo akho nto bayithethayo. As a result ke ngoku ezinye iitishara ziphela zilala nabantwana besikolo ngenxa yezi zikeyiti bazalwane. Kungenxa yezi zikeyiti, kungenxa yobana banxibanga. Kunzima bazalwane. Asike sithandazeni bangcwele bakaThixo ngabantwana besikolo. Ayenzeki only le nto eprimary, elantukeni, e-high school. Iqala eprimary ngoku, iwesi esecondary. Abantwana abanxibanga bazalwane, abanxibanga. Kunzima ke ngoku.
sekunzima kakhulu futhi ngoku. Ubunzima obu sebungene kakhulu. Iye yayekelelwa le nto because akho mntu unqanda. So ingase ke ngoku umntu xa ebona ukuthi le nto konakele kwasesikolweni because kugcwele nangala ma-devil worshippers angooprincipal esikolweni neetishala nazo ezingaboni ingxaki kule nto because kwakunjalo nangeli xesha nam bendisafunda abangcwele bekunjena bengekho tshintsho. So into ilapha emzalini. Umzali yena makanakekele umntwana wakhe, amjonge xa esiya esikolweni ukuthi ingaba iyunifomu le ayinxibayo irayithi na, ingaba irayithi na, akazubangela nkanuko ebantwini because inkanuko ihamba ngokwakamoya bazalwane. Once ndiqala ukukhanuka then esaa spiriti silapha kum siyaza nalapha kuwe. Nawe uzawufila ngale ndlela endifila ngayo futhi uzayibona kwa indlela endikujonga ngayo xa unxibe ngaloo ndlela leyo unxibe ngayo. So indaba ye-lust iyaflowa bazalwane, ihamba even through efowunini. Iyahamba through efowunini ndisathetha nje nawe okanye ndisayenza ama-emoji. Uma ndithetha no-sister in Christ ndifake ii-emojis zolove, iyaflowa i-lust, iyahamba iyofikelela kulaa mntu. Then laa mntu uzawuqala naye abuyise ngolove, then ke ngoku i-lust iyangena. Even if andimchazelanga ukuthi ikhona nje into endiyicingayo ngaye, but i-lust yiyo ezovele imchazele, azibone naye sendikhanuka loo sister in Christ kanti ndim oqale wamkhanuka. Noba anditshongo but yona inkanuko iyaflowa ke ngoku. So ingase bazalwane, andiyazi bazalwane ngathi ndingayicacisa njani le nto ukuze icace ebantwini, abantu bayibone le nto ndiyibonayo. Indlela okonakele ngayo ngoku, indlela elonakele ngayo ihlabathi. I-lust iyaflowa i-lust. Bangcwele bakaNkulunkulu. Iflowa ngeempahla, iflowa ngamehlo, iflowa ngee-emojis. Iyaflowa nje bazalwane. Okunye nje xa ndivala ndithi i-lust lena ayenzeki kulona onxibe ezi zikeyiti kuphela, but naye ngonxiba ezi skeyiti sifitshane umntana xa siya esikolweni uyangena umoya wobufebe phaa kuyo, iphele uba sisifebe somntwana esafunda abe sisifebe. Yiyo loo nto ke ngoku naye uzawungenwa yinkanuko yale nto ayenzileyo okanye yesi skeyiti asinxibileyo. Asibonayo because uyasibona naye ukuthi sincinci. Uyababona behamba nje esitratweni, bahamba bezihlisa izikeyiti, bahamba bezihlisa bazalwane because bayazibona uba zincinci. Qha ke lo moya sewuphaa kubo, sebeyithanda le ndaba yoba ukujongwa ngabantu, sebethanda ukujongwa la mathanga abo. Yinto leyo abayithandayo leyo. Ya bazalwane, into abayithandayo leyo. Inkosi ingasisincede bazalwane. Sanobayeka abantwana abangamantombi baphume behambaze bazalwane. Make sure ukuthi umntwana wakho unxiba ngale ndlela erayithi, especially xa usindisiwe. Ngeke umntwana wakho anxibe isikeyiti esifitshane kakhulu abe umzali wakhe esindisiwe bazalwane. Ndive ndisithi mandiyithethe le nto because ndiye ndayibona kakuhle namhlanje njengoba ndihamba nje ndababona bonke abantwana bazisikile izikeyiti zabo, bonke bazisikile. Andiqali kuyithetha le nto kodwa ndithi mandiyibethelele ingene. Abazali benza abantwana babe zizifebe, babenza babe zii-prostitute. As a result ke ngoku bayalingcolisa ilizwe. Bangaphi abantu abalasta after abantwana xa bebuya esikolweni, bangaphi abantu abalasta after abantwana eziklasini, bangaphi abantu abalasta abantwana esikolweni, entire school, bangaphi bazalwane. Yiyo loo nto abanye abantwana babona ukuthi abafuni uzikhulula izikeyiti nazo xa befikile endlini. Ukhulula nje ishethi then isikeyiti asiyeke because uyayithanda le ndlela abukeka ngayo, uyathanda ukubukwa ngabantu. This is lust. Andime apho bangcwele bakaThixo. Nkosi ndisikelele.